Aallakaatitassiaq pulaarpugut aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut Leo Rosing nulialu Laakki Rosing angerlarsimaffianut pulaarpagut. Leo Laakkilu ukiorpassuit Aasiammiuusimallusi maanna Danmarkimut nuussallusi poortuileruttorpusi. Tassa nunarput manna inunngorfinnguarput Aasiaat. Ungagisorujussuugaluarparput. Kisianni ukiut kingulliit erloqinartarsimapput uanga kitsimi imaat nappaateqarama. Ukiorpaalunngorakkit timinni attataralugu. Aamma ernerput ilaqutannguanilu nooriarmata piukkuulersimavugut malinniarlutik Danmarkimut. Kisianni piffissaq sivisunerusoq atorlugu pilersaarpugut. Unittarnikuuvugut kisianni tassa naggataami una aalajangerparput. Imaat timikkut sanngiiqqutigut iluamik ikiorserluarneqarnissaa anguniarlutik. Massakkullu ilisaritiinnersi atagu takoqqaalaariartigu. Tassa angajoqqaaraakka imaat timiusiortuusimasoq Gunnar Berthelsen, Gunnaaraq. Nunaqqatitta taasarpaat Gunnaaraq. Taavalu anaanagaara Amalia Berthelsen saffiujusimasoq Peter Siegstad pania. Uanga ima Leo Rosingimik ateqarpunga. Tassa anaanagivara Kristina. Jenseeqqap, Jens Rosingip Sofiannguullu paniat. Laakkikkut Leolu 1952-imi inunngorput ulluni arfineq-marlunnik nikingallutik. Laakki aggustip pingajuani inuulluni, Leolu aggustip qulinganni inuulluni. Meeraallutilli nunaqqatigiikkamik ilaquttatik aqqutigalugit naapittuarsimapput. Taamani atualeqqaaratta klassi marluupput. Taavalu aamma eqqumeeqqutaanut. Leolu klasseqatigiilluta atualeratta. Anaanattaliaasiit atualeqatigut sinni immikkoortilaarluta taama assigineramitigut. Leop peroriartornerani angutaa KGH-mi iffiortutut sulilluni illoqarfinni assigiinngitsuni sulisarsimavoq. Taamaalillutik nuttartarsimallutik illoqarfinnut assigiinngitsunut. Leolu inuusuttuaraalluni Sisimiuni automekanikkeritut ilinniartuulluni assani kiggillugu ajutoorpoq. Sisimiuniillungaana tassa kiggitsittoortunga aamma aassaajarlunga. Taamanikkut inuusuttuunerup silarsua nuannersoruttortoq Sisimiuni. Danmarkimilu ilinnialerpoq ajoqusernini akornutiginnagu. Sulisinnaajunnaarama imaat håndværkerinngorsinnaajunnaarama. Imaat taama nuannaartigalugu. Taava tassa atuarlunga ilinniarfissuarmut seminariamut Nuummi isissutissanni naammattumik peqaleriarama nunatsinnut angerlarpunga. Taamani Laakki aamma Nuummut sundhedsmedhjælperitut atuariarsimavoq, tassani soqutigalugu ingerlassimallugu ernisussiorneq. Leokkut ilinniartuullutik assorsuaq inilussimapput, ukiukkullu malugilluarsimavaat. Qipigut qerrullutik ikkamut. Nippullutik. Imaat igalaat mapperneq sapertut, imaluunniit matunik ajulertartut, ilaa imaat allarutinik imaattorlugit. Oqorsarlugit. Oqorsarlugit. Imaat ilinniaqatikkalu ilaatsunnguaq Raimari imaat Kaspallu skifte, tassa taanna guitaraqatigisartagaa. Taakkuullutillu illorpassuit atorneqanngitsut ilaat aaqqissoriarlugu nuuffigisimavaat. Atualliutinikuttoorpugut qulequtaartoq imaat nunatsinni Slumstormerit siullersaat taavalu qulequtaartoq. Pingasuulluta demonstrationeqaratta ilaa. Taamanikkut akerliussutsimik takutitsigatta nipaattumik. Soorunami oqaloqatigineqarpugut rektoriminngaanniit ilaana. Aamma landshøvdingip oqaloqatigivatigullu allaat. Landshøvdingilu allaagaluarpoq allaffiani imaattoq aajukua allaffianukartilluta. qaaqqusaalluta. Iseratta tamakku suutavaannersuit. Sikaatsersuit ajornaqaaq inussiarnisaarpoq. Landshøvdingi paasiniaraatigut sulersuut, susimalersuut. Kingunerivaa ajunngitsumik kinguneqarpoq taanna. Taamatut iliuuseqarneq. Illorparujuit imaattoq atorneqanngitsut seminariamut atukkiussuutilerpaat. Inigissaarnerulerpugut imaaliallaannaq. Tassa inigissaarnerujunngorpugut taamanikkut. Inimik tinguaanerup nalaani Laakikkut Leolu aappariilerput, kingornalu meeqqiorlutik Aasianni najugaqarput. Leo ilinniartitsisutut suleriarluni soraarninngornissani tikillugu ukiut 21-t Aatu Lyngip atuarfiani pisortatut sulivoq. Ukiorpaaluillu kommunalbestyrelsimi ilaasortaasimalluni Laakilu soraarninngornissani tikillugu ernisussiortutut Aasiaat napparsimaviani sulilluni. Ilisaritinnersi nuanningaarami. Peroriartornissinni immissinnut nalunngisarillusi aappariilernissinni ukiumi massakkut qassit anguisigit? Tassa ukiut najornitsinni ukiut 40-nngorpugut siorna. Tassa 77, 17-imi, 77-iminngaanniit 17. Kisianni tassa ukiut 35 katissimalluta aappariippugut. Ukiorpassuit najornissinni sunaana nakooqqutigivisiuk maannakkumut ingerlanissinni? Tassa taama sivisutigisumik aappariinnerup kingunerisarpaa pilluarnerujussuaq. Imaat kingumut qiviarluni meeqqat peroriartorneri, taavalu aamma ajunngitsumik perorneri, ernutaqalerneri. Taakkualu sioqqullugit aamma soorlu qitornat studentinngorneri. Ima meeqqat peroriartornerani takusarparput ajunngitsumik aamma ingerlasukassaalluta. Taannalu tassa aamma nukittoqutitta ilaat. Tassa nuannernerpaaq. Suu. Meeqqat perorluarnerat ullumikkut kingumut qiviaraangatta tassa sunataarmi nuannersuinnartuippoq. Imaattoq, tassami amigaateqaratalu. Qanoq massakkut inuugatta ilaat pensioneraluarluta. Laakki, tassunga ilassutissaqarpit? Ilassutissaqarpunga, tassa pingaarnerpaarpaavoq imminut najussagaanni. Isumakkeerfigeqatigiissinnaaneq aamma oqarluni kukkuvunga, utoqqatserpunga, kukkusugaana. Tassa taanna imminut pavanniitsippallaarnani. Aapparminut imminut tassami naligiinniaraanni tamakkua angusariaqarput. Soorunalimi aamma oqaloqatigiittarnikkut. Qanoq iliorutta aqqut oqinneq ingerlaffiginiaripput imaluunniit qanoq iliorutta ajornartorsiutigut oqinnerusumik qaangissagigut. Tassa oqaloqatigiinneq ukiorpaaluit imminut najorniaraanni oqaloqatigiissinnaaneq aamma itisuunik pingaartorujuuvoq. Ja. Laakki Leolu aamma ilisaritinnissinni takuarput inuiaqatigiit akornanni tunniussaqarusuttarnersi, sulilluarsimasusi sooruna pingaartissimaviuk siuk inuiaqatigiit akornanni tunniusimallusi sulinissarsi? Tassa uanga meeraaninniilli ataataqalerninni tassa imaat una ima ilinniagaqarnissamik pingaartitsineq illup iluani imaat imaattorpara, qaatuuppara. Angajoqqaama piumasarivaat ilinniassasugut. Uagunngoruna qallunaat makkua suliffippassuit taamanikkut meeraagallaratta tigooragassagut. Kingornussassagut tamakku. Tassa tamakku sunnernikooriugaatigut oqaatsit. Taamaattumik imaat ilinniarnissarput imaattoq. Tassa pingaartissimavarput uagut assorsuaq. Soorlu uanga ilinniarnissaa aamma taamaatikkaluarnikuuara tassa kiggitsilernerma kingorna. Imaattoq tassa oqarfigineqarama håndværkeritut sulisinnaajunnaarputit Leo illit imaattoq una 55 procentiugami assassoriarsinnaaninni innarluutiga. Taamatut imaanut nutsersinnaanerlugu naluara eqqornersoq. Kisianni tassa 55 procentimik dimitteqarpunga. Taava kisianni allatigut peqqittorsuugama ilaa soorunalimi inersimasunit pisortaqarfinnillu siunnersorneqarpunga Leoa atuaqqinniarit. Tassa taanna aallakaatitassiami paasivara tassa assakkut innarlersimagaluarlutit. Kisianni uniffiginagu ingerlariaqqinnissaq qinersimavat. Suu. Sooruna? Tassa imaattoq takorloorsinnaannginnakku innarluuteqarniuteqarlunga inuunissaa nunatsinni. Ilaa taanna aningaasaralugu. Taavalu aamma timera alleqaasaralu allat tapakkua ilaa ajunngimmata eqqarsarpunga allamik atorfininniarsariniarlanga allatut ajornaqaaq atuaqqinniarlanga. Taava imaattut socialerlunga inoorusunngilanga. Imaluunniit innarluuteqarnersiuteqarlunga inoorusunngilanga. Tassa taanna imaattorpara aamma soorunalimi angajoqqaakka ikinnguteqarpugut aamma kammalaateqarpugut tapersersuisorpassuit allallu misigivakka taamanikkut. Aammalumi ilinniarfissarsiorneqarpunga aamma imaattoq pisortaqarfinninngaanniit aamma tamakkununnga aamma ikiorneqarpugut. Ja tassa piumassuseqartukassaasimagama tamakkua imaattorpakka. Kiggitsinnera akornguutigivallaanngilara. Imaattoq ingerlaqqinninnut. Leo nuanningaarami taamatut imminut inississimanerit. Taava massakkut nipilersornerup silarsuaanut periarutta. Illit inuusuttunnguullutit nipilersorneq sammisarilersimavat. Atagu tassunga aallakaatitassiap tunngasoq takulaariartigu. Leop inuusuttunnguullunili nipilersorneq soqutigisarivaa. Sisimiuniillungaana tassa kiggitsittoortunga aamma aassaajarlunga. Taamanikkut inuusuttuunerup silarsua nuannersoruttortoq Sisimiuni imaat Karl Sivertsenikkut aqqartartoq Peter Klemanilu Jørgen Klemani uuma nutsugiartartorsuup, nutsugiallaqqissorsuup ernera Peter Klemani trommertuliullugu. Karl ima aqqartartoq taajorparput imaat bassertugaa guitarerlunga aamma qititsitsiluulaaraluarpugut nuanneqqinnaannguamik. Ajutoornermilu kingorna nipilersorneq unikaallatsissimavaa ilinniarfissualeramillu. Tusartaleramaana gangimi guitarerpaluttoqartoq soorlu. Tamaani ima sunaaffa Kaspaangikkuni immaqa fali. Taamaalillutik naapikkamik appisimaaqatigiittalerput. Erinatseqareerama aamma taallaateqareerlunga fali peqareeriarami aamma Kasper peqareeriarami ila taamakkua erinarsuutinnguagut taakku kattuteriaratsigit ilikkariaratsigit perioratta aamma Kasper, ingammik Kasper taalliortorineruarput erinniortoralugulu tassa taannaana pikkorissorsuaq. Imaat taamaalilluta tassa arlalialunngorput ima erinarsortakkagut. Tassa imaat pinngortitamut tunngasuupput, aamma asanninnilersaarutaapput, aamma imaattoq, aamma makkununnga inuiaqatigiinnut ingerlaasiannut tunngasuupput aamma, soorlu Gretes sangiullutik, ila isornartorsiuilaarlutik, ila soorlu tamakku. Kulturimut tassa soorlu ataataq Kasper imaat taalliaa ila erinniaa. Imaat piniartoq aallareerpoq ila soorlu tamakkua tassa piniartup inuuneri, kalaallit inuunerat. Ila tamakkununnga tassa ima samminerupput aamma imaat inuusuttunut imaattornerullutik. Qanormi oqariartornerullutik. Nuannarineqarlutillu aamma taamanikkut. Nuannisartaraagut. Appisimaaqataaloortaq ilaa. Suu. Makkua ilaa kikkut allatut tassa ilikkaramikkit tamakkua. Ilaatsunnguakkut. Kollektiveqatiginikuugatsigu ilaa. Munukkut. Iilinni. Iilinni Jakobsen Munu. Ja. Ima Aliugaluarlu. Aap, imaattoq. Ane Maria Olsvigiugaluaq. Suu. Tamakku ilaa. Suu. Aamma seminariami atuaqaterpassuatta ilikkarnikuugamikkit taamatut ilaa klassefesteriaraangatta allatut aamma tassa appisimaaloortarpugut nuannisaqatigiivissorluta. Tamatuma kingorna Aasivik 77-imi Qullissani immiunneqarput maannamut suli tusartakkatsinnik. Liiu, tamakkua taalliarisartakkasi taamanili immiukkassigit suli maannamut nalunnginneqarluarput. Allaat uagut ullumikkut suli tusarnaartarpagut nuannaralugit. Taalliarisartakkasi ukua sumut tunngassuteqartut? Tassa inuiaqatigiinnut, inuiaqatitsinnut tunngapput, aamma pinngortitamut tunngapput. Asanninnilersaarutaapput. Tassa taakkua pingasut, taakku imarineruaat. Soorunami aamma ilaqarput imaattoq ukua Kaspap tassami ilaanni ikioqatigiillutalu aaqqissuisaat taallanik. Taakkua Kaspap annerusumik taalliai kritisk sangit ilaa soorlu tamakkua. Protestsangit imaluunniit tamakku aamma ilaqalaarput soorlu politikkimut tungalaarsinnaasut. Laakki, taamani naapikkassi, appisimaartartut illit suna eqqaamasaqarfigaajuk? Puigorsinnaanngilara unnulersumi sila. Ullorparujuit niaqqunik kaavip nuannareruttorakku. Tassa aamma ullorsioraangatta atunngitsoorneq ajorparput. Atortuaannarparput. Ukiuugaluarpat. Aasammut tunnganerugami erinarsuut taanna kisianni nuannersuugami. Liiu, taamanikkut ataatsimualaaraangassi qaqugukku atortarpisigit? Tassa atuaqatigut seminariami taakkua aamma ilikkariartuleramikkit tassani aamma erinarsoqartinni sammisarpagut ilaanni atortarpagut nuannarisorujunngornikuuaat klassefesteraangatta aamma ilaa soorlu. Taavalu aamma kollektivernitsinni erinarsoqattaartartorujussuuvugut atoqattaarlugit taamaattumik ilikkarnikuuagut taallaat ilaa qamunga pisillugit aatsinnut akulerullugit taama oqartaasoralugit ilaa puigorsinnaajunnaarlugit. Tassa nuannertorujummik. Taamaalillutik ilisarisimaleriartulaarnitsinni aamma qaaqqusaasalernikuuvugut soorlu katersortarfimmi tusarnaartitsinerit nipilersornerit tamakkuninnga. Tassa ataatsimualaarnerni aammalu ullorsiornerni qaaqqusaasimagaangatta aamma soorlu assut tamakkuninnga appisimaartaqaagut nuannarisaqaat aamma. Aamma kalaallit tamatta nalunngilarput, asasat inequnartusoraluannguit, illit taalliarisimagit. Sooruna taanna taalliarisimaviuk? Tassa taalliarisimavara Sualuartaannguara nukappiaraq takunngitsoorakku. Tassa imaattoq naalungiarsunnguulluni toqusoq. Taakku aleqanngua nukartaarmat kingorna. Imaattoq. Taakku marlunnguullutik niviarsiaqqat Pikkikkut Vivilu. Taakkua angajoqqaatsinni tikeraarluta Qasigiannguani. Niviarsiaraannguusoq taama anginngitsunnguit. Tassa taamanikkut inequnangaarlugit assorsuaq sammisaratsigit soorunami angaalikassaangamik aamma. Takujuitsuugamitigut nunaqqatigiinnginnattami. Imaattoq tassa taamaalillunga taanna pissusiilu imaattoriarakkit kingorna. ima eqqarsaatigilerlugit. Tassa taanna imaat qanoq oqassaanga. Qanoq aqaasiarinikuuara taakkununnga taama oqaannarama ajunnginneruvoq. Tassa aqaasiaraluartungaana. Aamma tassa erinnerlugulu periarakku aamma. Tassa taamaalluni pinngorpoq. Ja. Ilinnut qanoq ippa ilisarisimalluarneqarnera taassuma taallugu? Tassa sungiunnikuugakku aallaqqaataani soorunami imaat nuanneqaaq aamma paasilerlugu nuannarineqartoq. Taava soorunami kingorna imatut soqutaajunnaarpoq. Nuannarisarpara ulloq manna tikillugu raatiukkut appinneqaraangat aamma suli nuannarineqartoq. Paasissarakku. Taava massakkut Liup isummersuutaa takulaariartigu. Perorsaaneq allaanerunngortariaqarpoq nunatsinni. Ileqquliussaqartariaqarpugut assigiinngitsunik nutaanik ullutsinni malinnaatitsisinnaasunik, soorlu uagut qanga imaat qanormaa qujagisaqartarput, qanga imaat atsiaqartarput, ilaa perorsaanermi periutsit atorneqarnikuujurujuupput, nukappiaraappat, niviarsiaraappat, assut aalajangersimakannertorujussuarnik perorsarneqarsoq ingerlanikuuarput nunatsinni. Ineriartornerli ima sukkatigilersimavoq, sukkatiginikuutigaaq perorsaanerit assigiinngitsorujussuit ima ingerlanneqalerlutik ilai naleqqutinngitsut, atorsinnaanngikkaluit. Taamaattumik ullumikkut perorsaariaaseq qanoq ittoq oqaluuserineqarnera nutaajugunanngikkaluarluni kisianni ullutsinnut naleqquttumik tassa civilisereqqasumik inuiaqatigiit civilisereernikunut naleqquttumik perorsaaneq ingerlalertariaqartutut uanga isumaqarpunga taanna amigaatigigipput. Civilisereersimasutut perorsaaneq. Angajoqqaat samminerusariaqarpaat meeqqanut sammisassat. Meeqqaminut sammitillugit. Atuakkat sunngiffimmilu assigiinngitsut. Una periuseq innajaartarnermut tunngasut. Unnuakkut meeqqanik aneertunik ilaa soorlu ilaa takusassanngilagut, ilaa taanna peqqinnanngilaq, ilaa assersuutigilaaginnarpaa taanna. Periutsit tamatta assigiinngikkaluaqisut kisiannili soorlu malussajasunngortariaqarpugut una qasungasumik perorsarneqalersimavoq, qasungasumik perorsarneqartuaannarpugut tamatta, kisianni qasungasumik arlaatigut akulerussinnaanngorluta ilaa imatut kiffaanngissusia inuup innarlinngikkaluarlugu. Perorsaariaatsimi meeqqat akisussaaffilersorlugit killissamik ilisimaarutittuaraanni. Soorlu angerlarsernerit, inuttut ajornartorsiulernerit annikinnerusut, annikinneralaarsuanngussasut, sutut isumaqarfigivaat. Ilinniartitsisuugallaramilu. Misigisarnikooqaara angajoqqaat qanoq uanga oqarnissara ilinniartitsisutut ilaatigut utaqqisaraat. Qanoruna uanga iliorniartunga. Taanna atuartitara pillugu. Isumaqarpunga taanna mumikkiartuarartoq qujanartumik. Uagut una ilinniartitsisut angajoqqaat aperisussaagakkit, angajoqqaaq aperisussaagakkit. Meeqqat ila soorunami ilinniartitsisuara, kisianni qanoq periuseqarfigissavara ila. Imaanngitsoq angajoqqaat aperissagaanga uanga. Soorlu tassaniippoq atuarfiup tigusivallaarsimanera. Atuarfiup tiguaavallaarsimanera. Taanna suli atuukkami perorsaaneq anginerusoq, sakkortunerusoq, imaat kimeqarnerusoq, kimilik angajoqqaaniittariaqarpoq. Taamaaliguni inuit ilinniarnissamut Inginneriartoqqinnissamut nukeqarnerulissapput. Tassa uanga taamatut takorloortarpara. Ilinniagaqanngitsoortitaasut amerlavallaaqqaat. Ilinniarusuttukassaallutik periarfissaqanngitsut. Taanna isumaqarpunga ullutsinnut naleqqutinngilluinnaqqissaartoq. Taamaattumik kissaappakka massakkut inuusuttut sapinngisannguamik anguniassagaat aammalu akisussaasut taanna ilinniarfeqarnissaq. Aammalu nunani assigiinngitsuni periarfissat suli annertunerusut ujartorneqartariaqarput. Tassa nunatta siunissaa tassaniippoq inuiaat ikittunnguugatta. Imaat ilisimasaqarnissaq pingaarutilerujorujussuuvoq. Taamaalilluta nukik anginerusaat tapisinnaagatsigu. Leo, inuiaqatigiittut killiffitsinni perorsaariaaseq akisussaassuseqarnerusumik ingerlanneqarnissaa isummersuutigivat. Sooruna? Tassa imaat angajoqqaat meeqqatik paasisimasussaavaat sunik soqutigisaqarnersut. Taanna, tassalu taanna soqutigisaat aallaavigalugu angajoqqaat aamma piumasaqarnerulersinnaapput annertunerusumik meeqqap nuannarisaa annertunerusumik meeqqap nuannarisaa illersorneqaruni. Taava sorpassuarnut sunniuteqassaaq. Atuarlualerneranut. Imaluunniit ima inuttut ima naammattumik ineriartortutut misigisaqarneranut. Soqutigisani angajoqqaavisa ima aamma aallutinngikkaluarlugu immaqa tapersersortuarunikku ilaa soorlu timersortartut assersuutigisarpakka. Meeqqatik timersortittarpaat aamma. Aningaasarpassuit atortarpaat timersuutinut ilaa. Aammalu timersullaqqissorsuanngortarput. Aamma timersortartut tamakkua allanut aamma ilinniagaqarneri malunnartarput. Ima ineriartorneri assigiinngitsutigut pittassuarmik sunniuteqartut allanut aamma. Tassa taanna oqaatigiuminaakkaluaqaaq kisianni angajoqqaap meeqqani imertertuartussaavaa ullut tamaasa. Oqaatsit atorlugit. Aamma paasiguniuk sunngorusunnersoq. Taanna taanna atorfik aamma angajoqqaat paasiniarsinnaavaa sunaana. Qanoq amigaataatigiva nunatsinni meeqqatik oqaluttuullugit. Imaluunniit aamma oqaluttuussinnaavaa angajoqqaat meeqqatik ukua nunatsinni amigaataapput. Taakku pisariaqartippagut. Tamakkuninnga soorlu soqutigisassaannik ammaassivigalugit ilaa. Taamaappoq. Leo Laakilu qujanarujussuaq maanga pulaarsinnaagatta. Laaki, arlaatigut ilassuteqarpit? Suu. Tassa maani Aasianni inunngorfigisimasannguatsinni qimattussanngoratsigu nunaqqatigut, ilaqutannguagut, ikinngutigut, kikkuugaluartulluunniit inussiarnisaarlutik kiinnertarsimasut. Ajunnginnerpaamik kissaallugit inuulluaqorusuppakka. Qujan. Qujanarujussuaq tamaanga pulaarsinnaagatta. Danmarkimullu angalalluarisi. Qujan. Qujan. Pulaarpugut tamaanga naavoq, tulliani isiginnaaqqinniarisi.